Ачалла вӗренни чул ҫинче, тенӗ ваттисем. Ҫавӑнпа та ӑс-тӑнпа тавҫӑрулӑха пӗчӗкрен аталантарни паха. Ку ӗҫре халӗ стандартлӑ мар мелпе ӗҫлекен ятарлӑ курссем самай пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта вара ачасен шухӑшлав пултарулӑхне тӗрӗслекен регионсем хушшинчи турнир иртрӗ. Шкул ҫулне ҫитменнисемпе пуҫламӑш классенче вӗренекенсен ӑс-тӑн шайне тӗрӗслекен ӑмӑрту тӗрлӗ район-хулари 120 ытла ачана пухрӗ. Хӑнасем Мари Республикипе Самар облаҫӗнчен те килнӗ. Пурте менталлӑ арифметикӑна кӑмӑллакансем. Турнирта вӗсене валли тӑватӑ хӑнӑхтару хатӗрленӗ. Малтанах ачасен ертсе пыракан вуланӑ задачӑсен тупсӑмне ӑсра хӑвӑрт тавҫӑрса илсе хут ҫине ҫырса пымалла пулчӗ. Сӑмахран, 789-тан 345 кӑларсан миҫе пулать? Шухӑшлама вӑхӑт ҫук, тӳрех малалла каймалла. Тепӗр хӑнӑхтару вара тата кӑткӑсрах. Экран ҫинче хӑвӑрт улшӑнса тӑракан цифрӑсене хушса е кӑларса тупсӑмне пӗлмелле. Ҫак турнир ачасен ӑсне кӑтартать. Экран ҫинче улшӑнса тӑракан цифрӑсене ачасем ӑсра питӗ хӑвӑрт шутлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем калькулятор ҫинче те ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек турнир питӗ усӑллӑ, питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Шутлама мана шкулта кирлӗ. Математикӑпа та ытти предметсем пулӑшать. Пуҫна ӗҫлеттерет-и? Ӗҫлеттерет. Тавҫӑрулӑх ӑмӑртӑвӗн тепӗр кӑсӑклӑ саманчӗ – палӑртнӑ вӑхӑтра ятарлӑ шутлав хатӗрӗпе усӑ курса задачӑсен тупсӑмне тӗрӗс ҫырасси. Ку конкурсра ачасем пурте тенӗ пекех хӑвӑрт пулчӗҫ. Тепӗр хӑнӑхтару вара тимлӗхе тӗрӗслет. Ачасен улшӑнса тӑракан 30 ӳкерчӗке астуса юлмалла. Унтан пӗрин хыҫҫӑн тепри хӑш вырӑнта пулнине ҫырмалла. Ашшӗ-амӑшсем каласа панӑ тӑрӑх та килеҫҫӗ те ыр сӑмахсем калаҫҫӗ. Чӑнах та пулӑшать. Ача тӑваттӑпа пиллӗкпе вӗренме пуҫларӗ. Кам тӑваттӑпа вӗреннӗ малтан пиллӗксемпе вӗренме пуҫлать. Ача уроксенче питӗ активлӑ хутшӑнма пуҫлать. Ментал арифметика вӑл пур енӗпе те пулӑшать. Стандартлӑ мар пӗлӳ мелӗсемпе пӗчӗкрен вӗренме тытӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине калаҫҫӗ специалистсем. Ҫак хӑнӑхтарусене тӑватӑ ҫулти ача та тума пултарать теҫҫӗ. Эпир ментальная арифметикӑна пиллӗкренпе ҫӳретпӗр. Шкула кайичченех ӗнтӗ ҫырма, шутлама, вулама пӗлетпӗр. Ача пирӗн, конечно, хаваспах ҫӳрет, кӗтсе тӑрать. Халӗ пирӗнте уже виҫ эрнере виҫӗ раз ҫӳретпӗр ментальная арифметикӑна. Турнир ҫӗнтерӳҫисене медаль-кубокпа тата парнесемпе чысларӗҫ, пурне те уяв парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Павел Иритков.